Arig na nagmaris ube ti aglawlaw iti syudad ti Lawag, apaman na sangsang kamay sang impakita ti intero a probinsya ti suporta para kadagiti babbai. Pinartisiparan digiti na dumadu mga ili, ahensya ken opisina iti ILOCOS NORTE ti parada, kas paset ti panakarambak ti maikasanga puluket upat a Kinni-Kinni Festival ita a National Women's Month. Kaadwan kaditi nagpartisipar ti nagbado ti na dumaduma shade ti purple, na isumet iti mangisim simbolo ti justice, dignity, women's right ken equality. Kinumpasan digiti babbai a partisipante digiti nararagsak at tuktukar. Solid North, amuyo ka di ati National Women's Month ket bukod a wakas ti pagilian, tapnon ipakita na ti panagipagkaykaysan iti International Women's Day, ang narugyanan met babaen ti panagmarcha ti agarup 15,000 a babae jay New York, United States, idi pay tawen 1908, tapnon ilaban dati na saysaya at a working condition ken voting rights para kaditi babae. Agtultuloy met ipagpakita ti probinsya a suporta para kaditi babae. Na dumaduma programa ti maipapaay kadakwada, kas ti livelihood programs, skills training, ken panakapatalget ti salon at da. Patsen, digiti naksarasarita mi babae nga adun ti nasaya at nagbaliwan ti kasasaad da, bayat ti panaglabas ti panawen. Abi nga pinagpunayo ken fair iti probinsya tayo para kaniti babae. Kasi equal ti treatment kumbaga sir, asya. Ti kung bakit no treatment da iti others kasi yung mati-treatment da iti babae sir. Yes. Actually, yan yung sinasabi natin. Makatayo met ka dagiti equality na ti babae ket talagang empowered dito yung ILOCOS NORTE kung kadagiti nga adu nga different activities nga may ited kadagiti kababaihan tayo dito yung ILOCOS NORTE. Actually sir, mayaten kadagiti nga panawen ket na ited meten iti equality babae tayo. Han nga para ti balaylangin kasi noon niya ti kaya ti lalaki talaga nga may kwameten iti mawaramid meten iti kababaihan tayo. Maragsakan da gapot ti Kinni-Kinni Festival ket saan laeng agagangay a selebrasyon. Nyan ket ti agserbi pay dayti apam malagip digiti abilidad ken karbenganda ken kastapayan ti agtultuloy a laban para iti patas a komunidad. Naragsak dito nga panag ti Women's Month tatta sir. Kas yearly nga sa celebraran dito may isang importante para dagiti kababaihan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.